ja Rootsi politsei on avaldanud ise nimekirja mitmekümnest linnajaost Rootsis, kus valitseb täielik seadusetus, kus on ohtlik liikuda politseil ja elanikel, kust isegi pangad ja riigi asutused kolivad välja, sest lihtsalt ei juleta seal olla. Ja fakt on ka see, et... Aitäh! Me kahjuks peame juba lõpetama. Aitäh intervjuest! Ja vahetame teemat. No, ajakirjanduses on ilmunud lausa ka kulujutud või väited või müüdid, et on mingisugused piirkonnad, kuhu politsei ei julge või ei taha minna, et teie hinnangul see ka ei vasta tõele. Jaa, loomulikult see on müüt. Politsei, näiteks ka ringkäbü juhtumi, mis nüüd oli ju värske ja kus nüüd rahvas võib ju lugeda selle kohta, et tegelikult politsei sellel hetkel, kui ta sai aru, et olukord on eskaleerunud kiiresti, koondasid oma jõud üle linna ja noored rahustati ju maha väga kiiresti. Et tegelikult kui võtta, et see kogu see insident sai alguse 8 paiku ja kella 12, see oli kõik rahunenud terves piirkonnas, kõik kogu tegevus oli lõpetatud, jätkus ainult järgmisel päeval veeti neid autosid veel ära, aga ja muidugi oli palju ajakirjandust Rootsist küll, et mina ei tea, kust see jutt pärineb. Meie rahvusringhäälingu pikaajaline kaasautor Anu Kaupmees rääkis eile Aktuaalses kaameras, et Rootsi politsei on koostanud raporti, mis ütleb, et 54 rajooni Rootsis on problemaatilised ja nendest 15 elamurajooni on eriliselt kõrge kuritegevusega ja sotsiaalsete probleemidega linnaosad. Evelin, oskate täpsemalt rääkida, mis kohtadega on siis tegemist või miks need on siis kujunenud nii ohtlikuks või probleemseteks? Noh, kui ohtlikud nad nüüd tegelikult on, näiteks ma avastasin nüüd seda listi vaadates, et ma ise elan kohe ühe sellise kõige ohtlikuma piirkonna kõrval, olen seal käinud täiesti ise sellest teadmata kogu aeg raamatukogus ja puudides, et selles mõttes see on väga suur liialdus. Loomulikult võib-olla keset tööd ma ei läheks sinna linna peale hulkuma ja võib-olla, et seal tekivad insidendid, mille peale siis politseil on vaja reageerida. Noh, see on nagu selge. Ja mis selle listi mõte on ju tegelikult, ma lugesin seda listi nüüd siis, et ta on nagu politsei töödokument. Rootsi politsei, täpselt nagu Eesti politseigi, elab ju piiratud ressursside tingimustes ja selleks, et teha otsuseid, kuhu on vaja lisajõuda, on ju vaja väga täpset analüüsi ja minu arvates, mis ongi nagu võib-olla jäänud varju, et minul on Rootsi politsei suhtes küll väga suur usaldus, sest see näitab, et neil on väga hea ülevaade, kus millist ekspertiisi või abi on vaja ja milline koostöö, kus oluline on. Et selles suhtes on ta nagu väga kahju, et ta nagu sellisel moel on nüüd meediasse lekitatud ja nii palju kära selle ümber tekitatud, aga see näitab minu arvates just vastupidi Rootsi politsei head tööd. Stockholmi politsei andmetel osales vägivallatsemises sadu inimesi, kes astusid politsei vastu vähemalt kahes paigas. Võimud käivitasid juhtumi suhtes uurimise. Avalikus tunneb aga pahameelt, et politsei suhtub olukorda liiga kergekäeliselt. No nii-öelda tavaline rootslane on seda ammu leidnud ja on ammu nõudnud ja on ikka üsna suur vahe, kui sa kuulad, mida rahvas räägib niisuguses, noh, ütleme, privaatses situatsioonis või see, mida poliitikud ütlevad.